was with Metal Gear 2 that the saga took a drastic and ultimately unofficial turn, beginning with a follow-up to the original NES game. ファミコンの部署で続編が作られると。当然僕は関与してませんので、そのタイトルが、スネークリベンジというタイトルです。これで、アメリカで発売されました。で、それを作ってたスタッフがたまたま帰りに一緒になりまして、で、その子がたまたま MSX 版のですね、ファンで、自分は今こういうものを作ってると。ただ本当のメタルではないのでっていうか、僕がいないので本当のメタルを作ってほしいということを帰り電車の中で聞かされまして、で本当はその違うゲームを作る予定で違う曲を考えてたんですけども、それを聞いて、で勝手に頭の中で脳みそがぐるぐる回ってですね、家に着くまでに企画が出来上がってしまったということで、次の日に会社に新しい企画書を出して作ったのがメタルギア2、ソリッドスネークですね。But while this sequel was greeted with even greater acclaim than the first Metal Gear, the game was relegated to a Japan-only distribution for 15 years. Until now, with the release of Metal Gear Solid 3: Subsistence. The game is set 1 year before the turn of the millennium. Dr. Kyo Marv, a Czech scientist, is on the brink of discovering an efficient solution to the world's severe energy crisis. Led by Big Boss, a rogue group of mercenaries has taken Dr. Marv hostage, amassed a nuclear stockpile, and secured themselves in the fictional Zanzibar land. Once again, Solid Snake is called into action to infiltrate their stronghold, battle Big Boss, and dismantle a new threat, Metal Gear D. After successfully sabotaging Metal Gear D and Big Boss's plans, Snake slips away to take refuge in the Alaskan wilderness, concluding the lost chapter of the Metal Gear saga. The debut of the PlayStation console and its ability to support 3D games would forever change the world of Metal Gear. Following the release of the first 2 Metal Gear titles for the MSX console, Hideo Kojima and his team went to work on Policenauts, an adventure game released only in Japan. その後アドベンチャーゲームを作ってたんですけども、プレイステーションという、ハードの噂が聞こえてきまして、どうやらですね、家庭用で 3D ポリゴンが扱えると、もう当時で言うと夢のような話なんですけども、でそれを聞いた時に最初に浮かんだのがメタルギアですね。 Sony's PlayStation not only took Metal Gear from 2 dimensions into 3, but its CD-based media enabled a more cinematic presentation, including an impressive soundtrack and full voiceovers for characters. Metal Gear Solid finds Snake living in seclusion in Alaska, following his battle with his father, Big Boss, in Metal Gear 2. The year is 2005. A covert Black Ops group, Foxhound, has seized Shadow Moses, an offshore Alaskan army base, housing a new, deadlier Metal Gear, dubbed Rex. Leading Foxhound is none other than Solid Snake's brother, Liquid Snake, whom, like Solid, was cloned from genetic materials taken from Big Boss. With Rex's nuclear payload targeting Washington, D.C., Solid Snake must infiltrate the base and once again defuse a global threat. Joining Liquid Snake in his bid for power is none other than Shalashaska, better known as Ocelot. Here, as with his debut in Metal Gear Solid 3 Snake Eater, Ocelot treads a fine ethical line, double and even triple crossing his allies as part of his own agenda. 僕はその西部劇とかマカロニウエスタン大好きなんですけども、メタルといえば現代劇であるけども、テーマとしては西部劇ですね。でオセロと特にその中核をなす人なんで、僕リー・バンクリフのファンなんで、リー・バンクリフのようなキャラクターということで、オセロットが出てくると。Following the successful completion of his mission at Shadow Moses, Snake makes his escape,
accompanied by important new additions to the growing Metal Gear pantheon. Meryl Silverberg, a rookie U.S. operative, and loyal computer programmer Otacon. ゲーム当時のゲームユーザーってほぼオタクと言われてた時代なんです。今はライトユーザーが多いですけども、それを卑下するわけじゃなくて、ある種オタクも知識を武器にして人の役に立てるっていうことをみんなに伝えたかったし、ゲームファンっていうことをもっと誇りを持ってほしいっていうのがあって、そのオタコンというキャラを作ったんですよね。で、彼だけが銃を取らずに、自分の知識と、いろんなアイテムとかを使って戦っている人なので、僕は非常に好きなキャラクターですね。With its cinematic visuals and full voiceover presentation, Metal Gear Solid expanded the franchise's breadth and depth. Solid Snake's quest to topple Metal Gear Rex and defeat his brother spins a storyline touching on many serious topics, including nuclear proliferation, cloning, and this essential message from director Hideo Kojima. ソリッドシリーズは親から子に何を伝えるかっていう次世代に伝えるものっていうのが大きなテーマなんですけども、最初の時は一番分かりやすいものは何かというとその遺伝子ですよね。やっぱり遺伝子を残すために、生殖活動があって、こう育ててっていうのがそういう輪廻が繰り返されるので、そこにスポットを当ててあらゆるキャラクターとかストーリーとか伏線をその遺伝子という一点に集中させるような作り方をしました。簡単に言うとですね、例えば、ちょっと太った子がいてですね、自分の両親は運動ができないから自分もできないと思い込んでると、そうなのかもしれませんけどそうじゃないかもしれないんで、そういう子がメタルギアをやった時に、明日運動会でずる休みしようと思ってた子が明日ちょっと走って頑張ってみようかなという、そういうことでも思ってくれたらっていうので、そういう願いを込めてですねメタルを作ったということです。Metal Gear Solid would become one of the best-selling, most highly revered games in history. Inspired and empowered by the international success of the first Metal Gear Solid, Hideo Kojima and his team went straight to work on a sequel for the PlayStation 2, the next-generation hardware that would power the next evolution of the Metal Gear saga, Metal Gear Solid 2, Sons of Liberty. メタルギアソリッド1が、発売されて、全世界ですね、日本と北米と欧州と発売されて、想像以上にというか思いもしなかったんですけど大ヒットしまして、非常に嬉しかったんですけども、続編を望む声が、どこからも聞こえてきてですね、当然作らないといけないということで、最初は全く1で完結して違うものを作ろうと思ってましたけども、これは逃げられないぞということで、2を企画して、作ろうと思いました。In the years following the events of Shadow Moses, Solid Snake has once again gone underground, this time accompanied by Otacon. Together, they have formed Philanthropy, a UN-sanctioned anti-Metal Gear watchdog group. The two resurface in late 2007, acting on a tip that a military tanker passing through New York City is transporting Metal Gear Ray, the next evolution in Metal Gear technology being developed by the U.S. Marines.